абаза ԥҳәызба ианакәызлакгьы ҭаца бзиақәа шдыртәым. Ауи лбжьашьа, илыларҵақәоз аԥшӡара зымҩагьы дырхәыхәан, гәы арҭуан. Аҭаца ҷкәын ианнықәнашылоз аҳбацәа, лԥыԥгьы ҵхахьыршьуан. Абараагьы анду дырцхраауан, асаби игара лрыцлан. Абараса аԥҳәыс, абаза ԥҳәыс лԥшӡара ныҟәызгауата, абаза бызшәала зцәажәауа, ҳадаҭқәа, ҳнамысқәа нашәырӡауата, иныҟәызгозҭын абаза уаа ҳԥшӡахушт, рыҵагьы ҳшьардахушт.